Ji giringtirîn wan kilîlêt ku xêr ser destê mirovî pê belav bîtin gelê bisilmana ilmê şer'î ye. Ev ilmê he wextê fite bîtin tu dê şê xêrê pê belav key û dê bîte xêra dîn û qiyametê bûte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin men senne fil îslamî sunneten hesene her kesekê sunnetekê rêbazeka çak nav xelkekî da sax ketin berê xelkekî bidete vê çakiya he ku ser destê wî ev çakiya he belav bîtin ew bîte sebebê êkê ku ev çakiya he dê belav bîtin. Peygamberî got sallallahu aleyhi ve sellem feumile biha û xelkek çav lê biketin û ev tiştê he belav bîtin yê xêrê كتب له مثل أجر من عمل بها ولا ينقص من أجورهم شيئا. هر ایکی عملی به چاکیا ها بکتن اوی کو سر اف چاکیا سر دست تا بلاف بوی هندی ایک عملی پی بکتن دی خیروان بوتا جهتن و چش خیروان جی کم نابیتن. حتی رجا قیامت تا بری خلک کی دابیتا قرآن خواندن بری خلک کی دابیتا کلنا نویجا بری خلک کی دابیتا صلاح و چاکیه اف چاکیا ها هندیا بردوام بیتن پشتی ملنا تجی دی خیرا وانا بوتا جهتن و چش خیرا وانا کم نابیتن. اجرکی گلکی مازن اگر انسان هزار خود داب کتن. پیغمبر صلی الله علیه و سلم امد فید که یه دیانتی و عبادتی و شریعتی حتی روز قیامت هر ایکی عملی پیب کتن خیرا مهمیه و پیغمبری چیت صلی الله علیه و سلم. و پشتی پیغمبری اوید اف دین هرا گهان دی حتی گهان دیمش صحابیه و تابعیه و ائمه و امامت مازن و دعاتا هندی اف دین ها بلاف کری. هر ایکی پشتی وان عملی و خیر هب کتن في عملی هب کتن دی خیر بوانا چیتن. و حتی روز قیامت خیر وان کسی تهدی چند مازن بن. شبن هنده جی باشترین عبادت علمات بیجن چنه پشتی فرائض خواندن علم شرعیه. خواندن علم شرعی چه تشتک سنت نگهیده خواندن علم شرعی انسان خوب بفید کتن. و پشت اینگی هول دتن وی علم هب گهینیتن. دعوه بوی دین هب کتن. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله. اخفنا كجوي يوي باشتر افد دعوه بو دين رب العالمين كان دين رب العالمين بلافت كان. وهذا اف كست هجي افد كو علم دنيا يتخينن واف علم هبت السبب هندي كو خير وشاكي ناف مجتمعت بسلمان دا بلاف بيتن ديس اف كست هجي خير وان يا مازنه. افد بري خلقه جدنا باشيه وخيره بلا علم و زانستت دنیا وجی اف کست ها ده خیره که مازن هبیتن هندی خلکک استفاده بخوش و علم هب کتن و تخیره بسلمان دا بیتن. هل قالي بسلمان پیغمبر صلى الله عليه وسلم حديث قديد ابو ما بحثه چند نوع کش مروفات کتن. و نمونه که بو متینی تن دا پتل بو ما یارون بیتن. و بزانین که چند فرقی ناف بین انسان ده هی و چند صنفت هی. پیغمبر يقول صلى الله عليه وسلم مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم. نمنا أو هداية أو وحي كبو رب العالمين هاطي أو هداية أبو رب العالمين هاطي كأف شريعتها هي. كمثل الغيث الكثير وكي بارانك يا جلك بيتن اف بارانه ها بارانه که رحمت بیتن نه یا غضب بیتن. نمونه وحی رب العالمین کبو پیغمبری هاتی وکی نمونه وی بارانه هیا. اصاب ارضا اف بارانه ها بسر عردی تا بیت خواره رب العالمین وی بارانه ها بارینیتن. فكان منها نقية قبلت الماء. هندك آخ نوعك آخ ما هي وقت باران باریتن اکثر اف آخا هده باران هم مجيتن دي أب أوهد في أخا هذا تشيتا خاري. قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير. دي جلك جيجو جيا الفي عال دي هشيم بيتن أو طوفتا چان دي دي شيم بيتن جيا دي شيم بيتن خلق دي استفادة جيكتن. أبعاد دي هبخو استفادة جوي باران هاد بينيتن و استفادة دتا غير خوجي. وقتی گیاشین بیتن و افتوه هشین بیتن دی خلکک جی استفاده جی کتن. او صنفک. فأنبتت الكلأ والعشب الكثير وكان منها أجادب أمسكت الماء. نوعekê dî me yê hey wextê baran barîtin ev erdê hev xwe îstîfade jê naketin. Erd xwe îstîfade jê naketin û av vê erdê he da naçîte xwarê. Dê wekî gerekê li ser riyê vê erdê he çêbîtin vî cihê he dê avê xwe li xwe girîtin wekî birkeke avê dê lê hêtin. فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا. Xelk dê bi xwe îstîfadeyê ji vê ava heketin ev ava ku li vê erdê he hatiye ragirtin û wekî birkekê lê hatî xelk dê bi xwe pê zîraetê ketin û dê vexotin û dê vê ava he bi kar înîtin. Ev e sinfê duwê. وأصابت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ. Sinfekê dî û newekê dî ji newê di vê axa he, wextê baran bi ser de tête xwarê, ne av di vê erdê he de biçîte xwarê ku ev axa he faydeyê bi xwe jê biketin û herwesa evê ava he nagirîtine xwe jî wekî birkê lê nahêtin erdekê bilind e dê av bi ser de çîte xwarê wekî basteka bera ye dê av çîtin û kesek jî îstîfadeyê bi xwe ji vê avê naketin eva hatiye ser vê erdê he. Ne erd îstîfadeyê jê diketin û faydeyê bi xwe jê dibînîtin û ne xelkek faydeyê jê bibînîtin. Ev e sinfê sê ye. Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه الله ونفعه ما بعثني الله به. Ev ê êkê nimûnewî wekî wî kesî ye ev ê ku xwe fêrî ilmî diketin, dînê Rebbil Alemîn de şarezat bîtin we nefe'ehu ew bi xwe îstîfadeyê jê diketin wextê me gotî av axê de çîte xwarê ew bi xwe îstîfadeyê jê diketin ev kesê he wextê wehya Rebbil Alemînî guh lê dibîtin û şerîetî guh lê dibîtin hedîsê pêxemberî guh lê dibîtin ew bi xwe îstîfadeyê jê dibînîtin. Fealime, ew bi xwe dizanîtin, we elleme, û xelkekî jî fêr diketin. Çawa me gotî giya şîn bîtin û ev kesê kesê dewrûber jî bi xwe îstîfadeyê ji vî giyayê he dibînin, tu jî aha yê hosa be, sinfê êkê be. Vî ilmê he werbigire û xwe fêrî ilmê şerîetî bike û ilmê Rebbil Alemînî bike û feelleme, xelkî jî fêr ke. Xelkî jî fêrî vê ilmê he bike. Ev kesê te baştirîn mirov in ku ev e sîfetê pêxembera û salihan e. Ilmî werdigirin û xeyrî xwe jî fêrî ilmî dikin. Ve meselu men lem yerfa' bizalike ra'sen ve lem yeqbel hudallahi'llezî ursiltu bih. Nimûna kesê duê jî yê wesa ye ku evê ava hel xwe digirîtin. Ev kesê he keseke zanîneke li dev hey bes ev kesê he emelî pê naketin. Emelî pê naketin av xwe tê de naçîte xwarê ev xwe îstîfadeyê jê biketin bes ev ilmê li dev vî kesê hey wekî wê avê ye eva li vê erdê he rast ye û xelkek bi xwe îstîfadeyê jê diketin. Xelî xelkî fêrî ilmî diketin bes ev xwe emelî pê naketin. Ev sinfê hey yê xirab e ku roja qiyametê Dê ev kesê te heyne ezabdan. Tu emelî nekey û xelkekî berê xelkekî bideye çakiyê û tu bi xwe yê xirab bî. Çênabît însan ji vî sinfê hebîtin. Û sinfê sêyê ku ev erdê he ne avê li xwe digirîtin û ne faydeyê kesekî jê diketin, wekî wî kesî ye pişta xwe dete dînê Rebbil Alemînî. Çi bi êk carî xwe ji vî dînê he bêbehr ketin û ji dînê Îslamê derbikevîtin çi xêr di vî kesê he de nîne. Yan çi xwe bidanîtin bisilman. Bes ne emelî biketin û ne ilmî nîşa xelkekî bidetin. Ne xêrekê belav diketin ev kesê he. Ya pêtiviya însan wekî sinfê êkê bîtin, xwe fêrî ilmî biketin û çakiyê biketin û çakiyên nav xelkekî de belav ketin. Belê gelî bisilmana, wekî me li destpêkê gotî evê hedîsa he, Du sinfêt kesayê tey bila em xwe ji wan kesa hesab keyn evêt ku wê destpêkê ku xelkekî fêrî xêrê diken her cihekî ew biçinê xêr li wî xêr li wî cihî belav bîtin çakî li wî cihî belav bîtin û ev kesê wisa jî vê du sifetê gelekê giring dev xwe peyda ketin ya êkê îxlasa emelî bo Rebbil Alemînî. Niyeta vî kesê he ew bîtin ku Rebbil Alemînî ji xwe razî ketin, Rebbil Alemîn dê tewfîqa wî detin. Rebbil Alemîn dê welê ketin ku dergehê xêrê li ser destê vî kesê he vebin. Ew cihê ew lê bîtin û ew cihê ew lê şûl diketin, ew daîre ew tê de, ew wezîfe ew tê de şûl diketin, ew dikane ew tê de her cihekê lê bîtin xêrê belav diketin. Xirabiyekê bînîtin nehya xelkekî jê diketin. Vêt însan bi wecihê Rebbil Alemînî vê emelê hevketin. Û ya duê jî însan berdewam dua biketin Rebbil Alemîn wî ji wan kesa hesab ketin yê eve sifetê wana bîtin. Heger eve sifetê wî nebîtin dê xusaret bîtin. Ew cihê ew lê bîtin bila dua biketin ya Rabbî tu min ji wan kesa hesab key evêt ku dergehê xêrê ser destê wî vedibin.